Guys, Poland, States. Ovo je moja tačka gledišta, ravno osjetišta, vidim šta, redi kak. Furamo kroz beli grad, za nas prava nebitan. Film sam režiran, nedelja je 7. dan. Osjećaj je predivan, ko kad ti svrbi levi dlan. Ne nismo brzi, niko brate ne beži nam. Ekipa samo kruži, to sranje leži nam. Imamo prvi i drugi i treći plan. Ikad brate skreni sad na polju relo. Svaka mala, svaka telo, svaki sise, žabegeno. Pozdravimo sirenu, toliko dobre da zaboravim da sam krenuo. Prva desna levo, brate, moramo sve još jedno. I nije problem co bi vratio Izuju u klub, vratili smo struju na drum, vratili smo bulju. Okej. Toto.